Зӕххы бын коммуникацитӕ конд, уӕдӕ фӕндаг бамбӕрзынмӕ дӕр бирӕ рӕстӕг нал баззад. Гӕдиаты Цомахъы уынджы цы фӕндаг цалцӕг кӕнынц, уый дыууӕ къуырийы мгъуыдмӕ хъуамӕ сцӕттӕ уа. Доваторы уынгӕй Гастеллойы уынджы онг фӕндаджы хайӕн йӕ уӕлцъар ивынц. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой апрелы. Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгты фонды куыд зӕгъынц, афтӕмӕй зӕххы бын коммуникацитӕ уыдысты ӕмбыд ӕмӕ сӕ ивын бахъуыд. Уый аххосӕй куыстытӕ ныддӕргъвӕтин сты. Цӕмӕй ног фӕндаг фидардӕр уа, уый тыххӕй уал ӕй раздӕр хуырӕй бамбӕрзтой. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг та йыл асфальт сӕвӕрдзысты. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм хуызы конд фӕндагӕй фылдӕр рӕстӕг пайдагӕнӕн уыдзӕн. Йӕ бын йӕ основани ӕнӕхъӕнӕй ивд ӕрцыди. Кӕмдӕрты метр аныгъуылдысты, кӕмдӕрты дыууӕ метры ӕмӕ уый тыххӕй гыццыл ӕрӕгмӕ кӕсы. Ӕнӕуый хуыцаубон дӕр, выходной бонты дӕр фыдгуыстӕй никуы баззадысты ӕмӕ кусынц. Афтӕ пълан кӕнӕм где-то дыууӕ къуыримӕ. Хъуамӕ ацы фӕндаг уже раттӕм.